Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, ofisialmente simu tradusaun legál instrumentu ba ASEAN husi JICA. Kinta-feira ne'e, Vise-Ministra Asuntu ba ASEAN, Milena Rangel, hala'o enkontru ho JICA iha Timor-Leste, iha Salaun MNEK, kona-ba simbolikamente entrega dokumentu ne'ebé JICA ajuda halo tradusaun ho lian ofisiál portugés. Governante ne'e dehan, ideia prinsipál husi dokumentu ne'e, prioridade primeiru maka instrumentu legál lubuk ida husi polítika seguransa ne'e hamutuk 13, iha sosiokulturál hamutuk ualu, no ba ekonomia iha 66. Primeira prioridade para atu ba ita-nia adezaun ne'e, ita iha rekizitu, iha instrumentu legál por volta de 87. I tanba ne'e mak ho apoiu husi governu japonés, liuhusi JICA iha Timor-Leste, mós ohin ita iha reprezentante husi JICA HQ, headquarters, mai para depois halo simbolikamente entrega dokumentus ne'ebé ke JICA Timor-Leste ajuda ona halo tradusaun. Tradusaun ba dokumentu sira-ne'e hotu, i para depois tuirmai ita-nia prosesu tuirmai sei lori ba hanesan baibain, prosesu legál tuirmai. Ita iha ona dokumentu sira-ne'e hotu traduzidu ona ba língua ofisiál, língua portugeza, i agora ita hein para depois hala'o prosesu tuirmai. Ne'ebé husi apoiu JICA maka halo tradusaun sira-ne'e. Mas hanesan ita-boot sira akompaña, ita iha instrumentu legál lubuk ida iha polítika seguransa por volta de 13, iha fali sosiokulturál por volta de oito, i mai fali iha ekonomia nian por volta de 66. Mas ne'e ba prioridade primeiru. Tuir roteiru faze segundu, sei halo fali bainhira Timor-Leste tama ona ba ASEAN durante tinan 2, no depois de tinan 5 sei iha regra ne'ebé tenke kumpre kuaze instrumentu legál hamutuk 104. Segundu ne'e, tuir roteiru, ita roteiru ne'ebé ke ita simu faze segundu, kuandu ita tama tiha ona 2 anos depois de adesão. Depois de adesão, ita iha tan, tenke iha tan responsabilidade atu hala'o prosesu balu internamente para depois kumprimentu ba 48 instrumentu legál ne'ebé ke ASEAN sei entrega hotu ona, mas ne'e la'ós saida mak ita tau prioridade agora, depois de 2 anos de adesão. Depois de 2 anos de adesão, iha tan 5 anos, depois de 2 anos ne'e, para ita atu kumpre tan rekizitus por volta de 104 instrumentu legál. Ne'ebé prosesu mak la'o hanesan ne'e, mas presiza ita-boot sira hatene katak tuir fali faze segundu ho terseiru tuirmai ne'e, ne'e la'ós de'it ita mak seidauk kumpre hotu, maibé ita la'o hamutuk ho Estadu membru ASEAN sira, mak depois ita kumpre hamutuk rekizitus balu tanba balu avansadu liu ona, balu mós sei iha hela prosesu atu ajusta sira-nia preparasaun ou sira-nia servisu doméstiku sira. Entretantu, governu Japaun apoia barak ona Timor-Leste, la'ós ba ASEAN nian de'it, maibé iha área lubuk ida. Ba prosesu adezaun ASEAN ne'e, aleinde halo tradusaun ba instrumentu legál sira, JICA mós apoiu Attachment Program, apoiu ofisiál balun ba partisipa programa iha Sekretariadu ASEAN Jakarta, nune'e bele aprende liután kona-ba organizasaun, inklui apoiu ekipamentu ba festivál sira iha MNEK. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.